rɛy wec kä Nasir, jɛn go̱rä dee kɔn remind kɛ jɛ mɛ. Ɛnɔ. Nuäri tekɛ nɛy ti cuc ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th in ci ja̱a̱ŋ kɛ juɔc thi̱n. Kɛn nuäri tin kɔn ti lo̱kɛ nuäri kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ci wä riɛn mat kɛ nɛy ti kɔn ti la nuäri kɔn i̱ ci kɛn kɛ gup. Ɛnɔ. Nuäri kɔn cieŋ kɛn rɛy pi̱i̱ni kɛ thiëëkni. Cam nyi̱i̱thkɛ gaat ɛmɛni nɛy diaal tin di̱t dɔ̱ŋ mɛn kɛnɛ dɔ̱ŋ wuni thilɛ kɛ mi̱eth mi com mi cam kɛnɛ kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö jua̱th tekɛ thi̱n kä lɔr a tëë thi̱n. Ɛnɔ. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ duël cɛ kɛ cua̱th ala kumɛ ja̱a̱ni SSPDF. Kä cɛ ɣɔ̱k nuääri bä kiɛ livestock cɛ kɛ näk kɛ rɛy nhial. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ɛn kumɛ South Sudan kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔl kɔn kɛ Nuäär Wɛɛw kɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ na̱k kɛ Nuäär kop Nuäär bikɛ cu jɛn walɛ. Diɛn ɛn kä thurä ni mɔni ni ɣöö ɛŋu mi lɛ̱̈ɛ̱r rɔɔdɛ. Diɛn thiec kulɛ ka̱n ɛn ɣöö ɛ nɛy bi cuɔ̱cdan kɔn ɛ kɔn cɔal Nuäär bɛ thuɔ̱k kä jɛ mɔ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ca kɔn ku lo̱k ɛ nɛy ti kɔn ti la Nuääri kɔn. Cikɛ lɛ go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ tëk kiɛ dee kɔn cieŋ ɛ gɔaa. Mani kɔn, nyiɛ mani kɔn, gua̱ni kɔn, ɛn raan ɛn tämɛ tëë rɛy cuc kä mi di̱i̱t kä Nasir, kä mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Nasir. Yɛ nyuak kɛ thurä nɛmɛ. A di ɛn thurä nɛmɛ di ɛn nɛn ɣöö ca kɛmɛ ca jɛ rialikä, so, ɛ cuɔ̱c ɛn da̱a̱n ɛ cuc kɛnɛ kɔn pa̱nyɛ nɛmɛ. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni thilɛ mi gɔaa mi bɛ lɛt kä kɔn. Okay. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni bɛ ja̱ŋ kɔn jakä ja̱ cuc. Ɛ kɛ ɣöö ci kɔn tin jiäk diaal kɛn ti kɛn kɛ la̱t canɛ kɛn ɛn. Ɛ nyɔk kumɛ ja̱a̱ni go̱o̱n ɣöö bɛ kɔn diaal bɛ kɔn näk kiɛ bɛ kɔn bath. Duŋni ɣöö kuackɛ jɛ nɛy tin kɔn ti la Nuääri. Dumi cuŋ kɔn kɛɛl, kɛ rɛy cucni ti̱ti̱ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn na̱k kɛ kɔn ɛ thil mat kädan. Ɛ kɔn gua̱n tial kɔn a jakä ti rɛydan kä jɛ ramdan bi kɔn näk run. La kɔr a guic ɛn ɣöö dee kɔn ti kɛ yiey duŋni ɣöö gua̱n tɛɛr mi ti ɛn kɛɛl mi dämuɔɔr kä nyimuɔɔr. Kä jɛn ɣöö wëë ji̱ naŋ raar go̱r jɛn ɣöö ba ji̱ näk kä kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ benefit i̱ ba ka̱mɛ kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n tuɔɔk tämɛ Nuäär mɔc kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ Nuäär kulɛ näk. Ku kɔn tekɛ kua̱r cop kɛ di ti te rɛy kumɛ kä South Sudan. Ɛ nyɔk kɛn kuäär Greater Upper Nile State kan yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuäär. Kɔaŋ cuɔr a lɛ ɛ Nuäär. Kä jɛ ramdan ɛ jek dec ɛ ba na bi näk, na kɛ gaat tiɛni, bikɛ na kɛ chemical i̱, na mɔ mi di thi̱n. Ci kɔn ɛn tämɛ rɛy wec kä Fangak, li̱w naan cäŋ. Kä ramdan ti kä Jɔŋley, ɛ la kuäär ɛ ŋa, ɛ wun Nuäär kä, Doctor Gai Kok, kɛn i̱ diaal a ti, kɛn i̱ ti kɔn ɛ nak kɛ kɔn. Tin ci diɛɛr kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ wee di. Jɔw mɛ jɛn jɔw raan dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn ban nyɔk jɛ mundɔ diɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.